Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kodi ufumu wakumwamba tingaufanizire ndi chani? Kodi moyo wathu tingaufanizire ndi chani? Kodi kuti tipate zabwino tingaziyerekeze ndi chani? Lero Ambuye Yesu akupereka mayankho ku mafunso athu amene timakhala nawo makamaka potipatsa fanizo kapena mafanizo a mbewu zosiyanasiyana. Mawu oyamba tsiku la lero limene ndi Lachisanu pa 27 January akuchokera mkalata ya Aheberi. Aheberi mutu 10 ndime ya 32 kulekeza 39. Kalata imene takhala tikuiwerenga tsopano pafupifupi masabata atatu. Kodi ikusintha moyo wathu? Kodi nsembe wa Yesu Khristu tikumvetsa? Kodi tikupereka nsembe zoyenerera? Kodi sitikungogwiritsitsa miyambo chabe? Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko oyera. Marko mutu 4 ndime ya 26 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 4 ndime ya 26 kulekeza 34. Yesu adawauza anthu kuti ufumu wa Mulungu uli ngati pamene afesa mbewu m'munda mwake. Munthuyo atha kumangogona usiku, mmawa nadzuka. Nthawi yomweyo mbewu adafesa zija zili kumera ndi kukula. Mwini wakeyo osadziwa mmene zikuchitikira, chifukwa nthaka imabereka mbewuzo yokhayokha. Umayamba ndi mmera, kenaka ngala, pambuyo pake njere mngala muja. Zinthu zozikacha munthu uja amatenga mpeni odulira, pakuti nthawi ya kholola yafika. Yesu adatinso, kodi ufumu wa Mulungu tingauyerekeze ndi chiyani? Kaya tingaufanizire ndi chiyani? Uli ngati njere ya mpiru, pamene ayifesa nthaka ndi kanjere kakang'ono kwambiri mukayerekeza ndi mbewu zina zapansi pano. Koma ukayifesa imamera ndi kukula kupambana zitsamba zina zonse. Imachita nthambi zazikulu, kotero kuti mbalame zimatha kukhala mu mthunzi wake. Yesu ankaphunzitsa anthu ndi mafanizo ambiri onga awa, polingana ndi nzeru za anthuwo. Sankawaphunzitsa popanda fanizo, koma akakhala payekha ndi ophunzira ake ankawatanthauzira zonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero Lachisanu pa 27 January chaka cha 2023, Ambuye chauta afuna ationetse kuti sadzadzulula kwa ife muzida, sadzadzulula kwa ife muzinthu, sadzadzulula kwa ife mumawu amene sitingathe kumvetsa. Jesus comes to us in a very plain instruments, zinthu zoti we are familiar with. Nchifukwa chake amene amafuna kuulula zinsinsi za Mulungu pakati pathu munjira zimene iwo amene akumvetsera sangathe kumva, ndiyesa kuti akuulula Mulungu amene asali Mulungu wathuyo. Chifukwa Mulungu wathu pozindikira kuti timvetse, nchifukwa chake adachoka kumwamba nkubwera pasi pano kuti asanduke munthu nzathu. Yohane amanena kuti tidamuona, tidamukhudza, tidankhulana naye. Ambuye Yesu adadzulula, Ambuye Yesu amadzulula, Ambuye Yesu amadzulula munjira zimene inu ndine tingathe kumvetsa. Nchifukwa chake tsiku la lero monga anachitira nthawiyo akuapatsa mafanizo amene anthuwo they were so familiar with. Amamvetsa ndithu anthu aja kuti tikati kumunda ndi chani, tikati mbewu ndi chani, tikanena kuti kumera ndi chani, tikati mbewu ya mpiru ndi chani, tikati mlimi ndi chani. Ambuye Yesu lero akugwiritsa ntchito zipangizo zomwezo kuti inu ndine timvetse za ufumu wake. Ndelero atipatsa mafanizo awiri. Akuti poyamba ufumu wa Mulungu tingaufanizire ndi munthu amene adapita kumunda nkudzala mbewu yake. Mbewu ija mmene imakula iye samadziwa. Monga zimakhalira pakati pathu, zili bwino kuti uthenga ukubwera nthawi yabwino pamene kuno kwathu tili munyengo imene anthu tikulima chimanga, soya ndi zina zotero. Munditsimikiza timati tikadzala tibwerera ku nyumba.
Mwinaso ambiri timatha 2 weeks, a week osapita kumunda, pokaona ndadi zafika pena. Pokapita another week, sabata ina ukapeza kuti mwina zinthu zija zili ndingale. Potha another 2 weeks, timakapeza kuti chimanga chija chikuferera. Kaena anokuferera mmakudziwa kaya. Pokapita another 2 weeks, ukapeza kuti do wetu wayamba. Yo chogwa ndi chiswe. Meaning, mmene zinthu zija zimakhala zikukulira, ngakhale ife tachita mbali yathu, sitimakhala tikuzindikira kuti chenicheni chikuchitika ndi chani. Ndi fanizo limeneli, Ambuye Yesu akufuna atuonetse kuti poyambirira mmoyo muno ufumu wakumwambawo moyo wathu wa tsiku ndi tsiku timenera ife anthu tizipangako mbali yathu. Mulimi uja sikuti anangoti andifuna ndikhale ndi chimanga ndikumangopemphera. Hayi, chimene anachita ndikupita kumunda ndikupanga clear the ground. Katitha kuti anasosa, anachita galauza, anadzala mbewu zija. Ya osati kudzala, anabyala mbewu zija. Iye nkubwerera ku nyumba, wachita mbali yake. Mulungu anagwetsa mvula, Mulungu anabweretsa mphamvu zake, zaulere zake, madalitso ake, mbewu zija zizikula. Inunso ndine ngati tikufuna kuti tizikula mmoyo wathu wakuthupi ndi wakuzimu, tizichita chimodzimodzi. We do our part like that farmer. Tidzale, tizitengulira, kenaka timpatse Mulungu danga loti na Yesu achiteko mbali yake. Inde mmoyo muno tikuona kuti mwina anthu chifukwa cha technology, mbewu anthu akumatha kupanga mbewu zoti zikula msanga, even ziweto zoti zikula msanga. Koma no matter how advanced technologies, palibe ndi mmodzi yemwe amene amangopanga chinthu tsiku lomwelo ndikutheka. Timayenera tidikire, ngakhale mbewu atati imacha msanga chotani, pakuyenera kuti Mulungu achiteko mbali yake. Ufumu wakumwamba tingaufanizire ndi mulimi amene adapita kumunda ndipo atadzala mbewu zake anadikira kufikira nthawi yokolola. Chachiwiri chimene akutionetsa ndi mafanizo amenewa akuti mulimiyo sankadziwa, sankamvetsa mmene zinthu zija zimakulira. Kutanthauza kuti the mystery of life, titha kupanga science yambiri kufufuza mmene munthu alili, koma pali tina ndi tina totoko titafufuza chotani sitingamvetse kuti lile moyo ndi chani, tanthauzo la moyo kwenikweni ndi chani. Chifukwa timapereka matanthauzo osiyana-siyana a moyo. Chinsinsi cha moyocho chili ndi Mulungu. Nchifukwa tsono timenera tizulemekeza moyo, tisamachotse moyo, tizilimbikitsana kutengulira moyo. Chifukwa pa moyo ndi pamene Mulungu amadziulula kuti iyeyo ndi ndani. Chilengedwere dziko lapansi palibe amene adapangapo moyo, kapena palibe amene adalengapo zinthu, palibe amene adadziwa kuti zinthu zimalengedwa bwanji. Nobody has created something here on earth. We can develop things, we can arrange things, we can frustrate things. Koma pa zonse oyendetsa ndi kupanga zinthu ndiye Mulunguyo. Palibe amene anganene kuti ine napangapo mtengo olenga ndi Mulungu. Ena timatha kungochulukitsa ndi kuyisandutsa kuipanga modify. Koma palibe amene adzapereke moyo kuzolengedwa kapena kwa munthu mnzake. Chachitatu chimene akutionetsa ndi mawu a tsiku la lero ndiye tikuona kuti moyowu umayenda bwino tikavomera kuyamba ndi zinthu zing'ono-zing'ono. Humble beginnings. Ambuye Yesu akupereka fanizo la kambewu kampiru kamene nthawiyo kanali kakang'ono kwambiri kusiyanitsa ndi mbewu zina zonse. Koma kuti kakakula chimakhala chimtengo chachikulu mmene mbalame ananzeze amapezamo kuusa mu mthunzi wake. Dziko masiku ano ngati likuonongeka tinene zoona. Kandi fa chinyamata kanda akuluakulu kumene nthawi zina zikuvuta chifukwa choti timakana humble beginnings. Anthu amafuna lero achoka ku skulu kandi ku Chancer College, Catholic University, Mubas ndi zina zotero. Amafuna lero achoka ku skulu ayamba apeza ganyo, ayamba kantchito, mwezi omweomwewo kandi salary yoyamba ziteka bwanji. Agule galimoto, amange nyumba, apite ku shopping, apite ku nyanja akapumule, adzipepese, aonetse ma showbiz. Ayi. Accept and allow humble beginnings in your life. Ndipo anthu amene amalola natural course, humble beginnings kuti itenge shape their life. Na anthu amene amakhala ndi mtendere. Taonapo ife anthu. Kungoyamba nyumba akuti amatha kukonzekera, kuti amatha planning. Kungoyamba nyumba mwezi umodzi yonse yatha, zinthu zodula kumachita kuyitanitsa ku China kuti abale izi ndizoona. Mapeto ake timaona kutha kwa anthu ambiri acho nchija. Nkhani zakuti zawathina, akupita kumaula, akupita kuchichiri, awamanga, awanamizira zakuti, mwakuti sanalolere kuti moyo wawo uyende pang'ono-pang'ono. Yet taonapo anthu amene amachita kuoneka ndi nkhope zomwe zochezimira.
kuti lero apanga ka foundation miyezi 3 amanga kukona limodzi. Sitinena kuti planning is bad, because you can plan for 5-10 years nkumanga tsiku limodzi. Koma zimene tikunena ndi anthu amene samafuna kutenga njira yokonzekerayo nkumalola kuti aziyenda pang'ono-pang'ono. Chimodzimodzi Chikhristu sungangonena kuti ayi ndinakhazikika mu uchimo, lero ndingodzambatuka ndipo ine sindidzachimwanso kuyambira lero ndikhala oyera. Chabwino, poti ndi chifundo cha Mulungu, poti ndi chaulere cha Mulungu. Koma kawiri timayenda pang'ono-pang'ono. Nthawi zina timayenda mwamphamvu, pena tibwerere mbuyo nkuona kuti tagwanso. Tisagive kudzipolisha choncho nkumapita chitsogolo. Nchifake Mulungu amatipatsa nthawi. Nchifake Mulungu amatipatsa kuyambanso mwatsopano. Amadziwa kuti zinthu zimene zayamba pang'ono-pang'ono ndi zinthu zimene zimapereka mtendere, ndi zinthu zimene zimalimba, ndi zinthu zimene zimakhalitsa. Polingalira zonsezi, nchifukwa chake tsopano wansembe wamkulu amene tikusinkhasinkha m'mawu oyamba kalata ya kwa Aheberi akunena kuti tsono abale, pakufunika kupirira kuti Mulungu aonetse ukulu wake. Poyambirira pomwe akunena kuti talingalirani za masiku anu amakedzana pamene mudazunzika, potengeranso mbiri ya Israeli ndi kumene akuchokera, akasiyanitsa ndi pamene afika tsiku la lero. Tikapirira muchoona, tikalimbikira muchoona, tikazunzika muchoona, zimabereka zipatso zabwino. Tiyeni tidalire Ambuye muzonse, tiyeni tiwerengere Mulungu muzonse, tiyeni timulole Mulungu kuti atitsogolere muzonse. Nchifukwa chake salimo yathu ya tsiku la lero ikuti chithandizo cha anthu olungama chimachokera kwa chauta. Salimo imeneyi imanisangalatsa kwa basi. Chithandizo changa chimachokera kwa inu Ambuye. Nde kuimverera salimo imeneyi ukulingalira za ukulu wa Mulungu. Makamaka tione vesi yachiwiri akuti udzipereke m'manja mwa chauta, umkhulupirire ndipo iye adzakusamala. Chithandizo changa chimachokera kwa inu Ambuye. Tipirire mwa Ambuye, tilole Mulungu atitsogolere, tilole Mulungu ationetse ukulu wake, tilolere kuyamba pang'ono-pang'ono, koposa tizindikire kuti Mulungu ndi amene ali mu control mwa china chilichonse. Titha kupanga zinthu koma sitidzapanga moyo. Ambuye tithandizeni kulemekeza chilengedwe chanu, kudalira inu, komanso ndi kumachita mbali yathu. Kodi lero mwakonza kudalira Mulungu? Kodi lero ndisankha kudalira Mulungu? Ambuye tithandizeni kuti tiyende nanu lero ndi pa nthawi zosatha. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.